Belaikeno hambai bokok pike jomatiano kisa muito klai marisinai. Neng tabok BJP o habjak. Neng BJP ni bagai se fil klai tongo. Abo bo tiprasa elakao se neng fil klai tongo. Hengke. Neng kaisa kok saimana nanggo. Tiprasani no but manani hengke. Tiprasani kao neng hapna nangnai. Tiprasana maya phunga nangnai. Abono neng bujina nangnai. Tei kaisa kok neng bahaike tiprasani se but nango hengke. Bahaike neng tiprasani khaklabo bo neng kasirep khatai tiprasani khaklabo bahaike neng busu yorkha. Tiprasani sentiment bo neng bahaike hard khlaikya. Bahaike hard khlaikya tiprasa gusti rok jesek pano onno party khlaitoni jemon romdi CPM Congress, BJP ingthung, angbo BJP no, angbo ani bumung salia, angbo kaisa Bidhan Sabha ni General Secretary, tai Shakti Kendra no bo in charge, board committee bo tongo, borok komni bagi hake chongi rijaka, jai hok abo sanani kogya, nung BJP ni je dol je party nung nosto khlaima klai tongsiu, nung tiprasa ni boot se nango nung tiprasa elakase nung feel khlai tongongke nung maharaja no bahaike nung heart khlaikya nung bahaike maharaja no ba haima saka ek somoyo nung muito narakdi nung saimega saimandi Ratan Lal Nath je somoyo Bidhan Sabha sabo Pradot Kishore ke puro aproni BJP tiprasa BJP khlainaro 50% kaklai thanga tabuk nung tai waisa phai sauka boba grat hepaya oi bini mung khuka bono nung sejaka nasle mung saka omobai tai 80% tiprasa BJP rok karai se thanguka nung ba BJP no se nosto khlai tong sible nung personal babe nung maharaja no joliphono manna abunini byapar kintu nung party no nosto khlai tongkha BJP party no Saimia nung tangi jani bono nasla jaka nung bobai hamjak lai breakup rojak dangkha abotla ang saimia kintu aboto bisa sajane kogya koi Raja Rasmoni koi Bishnamurti ni mahai saimia nung bono personal bai tangi joli jaka abuni ni matter tobe nung BJP party no nosto khlai tongkha tipra mathani bagi nung lama snamui tongkha tabuk joto tipra sarok ek ni thangpironi no kok no khnawi taibo tangi Maharaja nongkha jottona hamjago nung bobai sotai kwrui bongkha 184 jon rajani don tuijak ni koikani kheto tongba ha binile all India hoite bini kwbangma jaga sompoti ari abo sajanai kogi 184 jon rajani don tuijak bo rajbari se অর্ধেক bini kho ang নিজে সে আনি থাগুনি সম্পত্তি বাইছে আং সাবাই কংকে বলে 184 জন রাজানি বিনি বুফা বাইকে 185 বকে 186 নং ববাই বাকে চেলাস খাইখাবা অব বহুত সারে রক ফেসবুক রগ হামজাক লাইনাই ব্রেকআপ রই হাইনো বদনাম খাইমা হাইছেবলে বদাম না হামজাক নাই নং বিনি লাবার দা নং বনা হাকে জলিত ববাই বাতাইত nung BJP bo kalaya nung kono dino BJP engi semaya nung BJP no nosto se khlai tongo nung abo personal attack se khlai tongo bono BJP o haboi BJP ni borok rok oti 70 patal konya jomatiano বহিষ্কারমা খাইনাই bono party ni bat marnai ani ungklogo 2-3 হাজার BJP ni voter tongnai rok borok sobni ni kokno saje angi ta BJP o tongna musung yangi tongjak baikha আরে ও মাসা মসো তাল ছগিয়া রকবা মহারাজানি পুতলানো লাথির নাই নতা বড় কাহামনা কোন রমে খাওই তংখাবো আ পাইতেই থাংমা হাই লাথি ফুংসা ফুন্দিরমা হাই আ তাল ছয় রকবা আপতে রকন কোনো ইম্পর্টেন্ট রিয়া তবে ম্যাক্সিমাম বরক বিজেপি রক তাবুক খা নাঙি তংখা নং তিপ্রাসা ততৈ নং যে ববগ্রানো সম্বন্ধে বাগৈ বিজেপি থং সিপিএম নি থং যেকোনো পার্টি নংথং টাইপসে ইউনিটি টিপরা মাথা টাইপসে রাগরি তনছিও নং আং খরকসা বিজেপি নি ন কক নাং সাও নং অতি সত্তর অমন মাপ সান্দি
nini bagi belakino kahamnai eba kano ngoti sottoro party no yakrinai nang thani nini bagai kabangma leader agi ang samani tongo kabangma ang social media saya puno mebar by NC bongni 5 bosor mier pajatui yoke borok bobo grani party o phainai ni samani iko tabo sojong mangka nang haka samani bagai sini Mr. Mebar bobo sairo kha padahal nang to tal choi ase nei sawinai botau ti pramathani sabotani kha paikhibiu ka potmanani bagi bobo oro phai bo asung ti pramathana hamza kangkai bo potni lob kori angni lob kori ke bo মন্ত্রী মামুনি 1 বছর পরে bo resign di phai meda bobo grani logi tabuk tai 8 mas tongsiu tabuk angphono phainite angphono mebar angkai NC bo jodi bo kathang tongkhang kai bobo burangja bobo kathang tong bobo phainite election ni segang IPF to sabotar sekrika tar bo leadership se mangni makta bor bahain phainite abno yasa galak ti promoter jara bujinai ro meba hairong no ar jodi yasa khang yasa gi tondi bongno ungklogo tondi obosang sananai PK jora tongkho nang amaka personal attack khaimani bagai nang BJP party no nosto khlai tongka o kokni meaning no kaham ke bujidi nang eba ke bui nono kabangma buddhijibi khangre rokhe wanso gis tongka omoba maharaja bai juk sengna bla omaka sawinai taibo tipra sarno unity je khlaibla for example je somoyo khangre bai kongthai barok tanglayo apruti bar sare ekngo humai je somoyo maharaja no heart khlayo aproti bara sargo ekngo okogno nang bujidi semangka tebang sanamu sungo nono nungka 다신거 ang naimani nung saksangno belaikno leader ni background no nang sana thangya nung kabangma party o tamjani walaipho toklaipho arbo tongmaya orobo tongmaya do aboro ngiphono mangka ngiyaphono mangka tabung nung BJP o phayongka nung BJP ni bagai nung kaham se khaina phayongka nung kaham khaide nung batamo jani dagi jagi ba bobo grano khnadi bobo grano tibra sarok hamjago kono party ya tibra sa mane no bobo grano hamjago jeso pono party bo khlai tongthong amo kaisa nung muitunarak di emon ki sini ex chief minister Biplab Kumar Dev bo pointo bobo grani mungti thaitsa phono se sayako borongkha rajnaitik krung nung tamka krung khasa nung krung da klai bo thaitsa phono bobo grani mungti se sayako haimya sayako bo haimya sama tongkha recording phunuk di thaitsa phono bo sayako omona ang last kok nono sanamu sungo tipra sarok tabok tipra motha khlai tongmani hingke bobo grano naharaisi na onis mes no nahari khlayo na bijoy rangkholo nahari khlayo na ogoro nahari khlayo kabangma bung lidano kebno nahada khorok sano simise naharo bobo gra maharaja produt no omno muitunarak di pega jamatia BJP nung bobo grano no nasle kangge tipra sarok taibo ek nai nung bobo grano hake haima sake tibara sarok taiba hamjago tibara sarok tamo khaka tamo wansuk abno sakang nang buji gradi PK madam no hunai no nung jasak no jodi talented hangke o tibara mata phaimani yagolo ba tibara mata phaimani pore nung chupchap ka achoi tongkhangke sara tripurani tibara sarok social media o sabai khamu karon social media ni jog ba maharaja PK madam no khosai na hardi bobo khorok sa NRC ni bagi fight khlaijak tai bangladeshi go back hinjak bo nono asake hamjagoi tong angbo hamjagoi tongmani কিন্তু নিনি আইডিওলজি ইয়াকারে নং আরো থাঙ্গাই মহারাজা ন কিসি সাবনি তামনি বাগাই জানি জলি জাগাই ব্রেকআপ জাগাই দা জলি জাগাই দা হায়ংখা aboni bagai nung ekdom tola kalake emon je tola kalake nung khini saipon tola kalake khino to sung hakro dai ro abo saipon tola kalai thangkan nung asuk ke je talented nei saksang wanso kan nung ekdom nini talented krini porichoy kha tabule nung nono ang madam no sana ke tabo go bising tino nung tabuk phano jora tongkho nung BJP no resign dei thangsidi nung BJP no nosto khlaina phaimani tipra sa BJP rok saiman tongmai kha asung na belai khana hambai